रख लेवो दीन दयाल, प्रमत बो हारिया। मेल लेहो दयाल, टह पए दुआरिया। रख लेवो दीन दयाल, प्रमत बो हारिया। भगत वछल तेरा बिरद, हर पतित उधारिया। तुझ बिन नाही कोए, बिनो मोहे सारिया। कर गहै लेहो दयाल, सागर संसारिया। श्लोक संत उद्धरण दयालं, आसरं गोपाल कीर्तन है। निर्मलं संत संगेन, ओट नानक परमेश्वर। संत उद्धरण दयालं, आसरं गोपाल कीर्तन है। निर्मलं संत संगे, ओट नानक परमेश्वर। चंदन चंदना शरद रुत, मूल ना मिटी काम। शीतल थीवै नानका, जपंदड़ो हर नाम। पौड़ी चरण कमल की ओट, उधरै सगल जन। सुन प्रताप गोविंद, निर्भउ भय मन। टोट न आवै मूल, संचिया नाम धन। संत जना स्यों संग, पाइयै वड्डा पुन। आठ पहर हर ध्याए, हर जस नित सुन। संत जना स्यों संग, पाइयै वड्डा पुन। आठ पहर हर ध्याए, हर जस नित सुन। सतगुਰਾਂ ਦੀ ਸਾਜੀ ਨਵਾਜੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਹੋਈ ਫਤਿਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਣੀ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ 10 ਮਿੰਟ ਪੰਜਾਬੀ, ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਨੁਵਾਦ ਸ਼ਰਵਣ ਕਰਨਾ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਰਹਿਮਤ ਕਰਨ। So today's Hukamnama is blessing from Sachkhand Sheikh Hamandar Sahib. Please join in to listen to the translation and explanation of Hukamnama in Punjabi for first 10 minutes, followed by translation in English. Have a great time. So ਅੱਜ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਪੰਚਮ ਪਿਤਾ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਉਚਾਰਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਵੀ ਸਤ ਸੰਗਤ ਦਾ ਕੀ ਲਾਭ ਹੈ, ਸੰਤ ਕੌਣ ਆ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਸੰਗਤ ਦਾ ਕੀ ਫਲ ਹੈ। ਸੰਤ ਉਧਰਣ ਦਿਆਲੰ, ਆਸਰੰ ਗੋਪਾਲ ਕੀਰਤਨ ਹੈ। ਇੱਕ ਸੰਤ ਦੀ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਆ ਵੀ ਸੰਤ ਉਹ ਹੈ ਜੋ ਆਪ ਮਾਇਆ ਤੋਂ ਬਚ ਗਿਆ, ਭਵ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਉਤਾਰਾ ਹੋ ਗਿਆ।
पर वो संत किद्दां बनिया? दयाल पुरख अकाल पुरख वाहिगुरू जो दयाल हैं, दया दे घर ने, दया दे सोमे ने, उन्हां दा कीर्तन ते उन्हां दा जस गा के संतां दे जीवन का जो आसरा है वो सिर्फ अकाल पुरख वाहिगुरू का कीर्तन करना, जस गायन करना। जस गायन करन दा साध संगत जी इन्ना लाभ भई एक सधारण मनुख तो देवता इंसान बन जाता। उस वाहिगुरू दे गुण गाई जाने प्यार दे नाल, श्रद्धा दे नाल। अकाल पुरख वाहिगुरू भावें कोई इंसान दानव होए, वो दानव भी देव बन जाता। इन्नी बरकत है उस वाहिगुरू दे सिमरन दी, कीर्तन दी। संत की जिहड़ी परिभाषा या संत की पहचान किद्दां हुंदी है? गुरु महाराज बाणी दे विच फरमांदे हन भई संत काम क्रोध लोभ मोह हंकार दे वस नहीं हुंदा। संतन अवर न काहूं जानी बेपरवाह सदा रंग हर कै जाको पाक स्वामी। संत बेपरवाह होंदे, जीवन में भावें सुख होए भावें परमात्मा दुख दे, सुख ते दुख नूं एक करके मनदे ने। एक अकाल पुरख वाहिगुरू तो बिना किसी अगे झुकते नहीं, किसी कोलों मंगते नहीं। पर यदा भाव यह नहीं भी वो किसी दूजे का सत्कार नहीं करते, यदा यह भाव नहीं। कई बारी जो वड्डे संत अपने आप को अखवाते हैं वो दूजियां का तिरस्कार करते हैं, अपमान कर देंगे हैं। पर जिहड़ा असल मायने दे विच संत है वो सारियां दा मान करदा, उहदी दृष्टि सम दृष्टि हो जाती है। उहदी संगत दे विच साध संगत जी, क्योंकि वो संत वाहिगुरू का रूप है, उन्हां दी संगत दे विच असीं भी वाहिगुरू का रूप हो जाने हैं। चंदन के बूटे की उदाहरण दी है महाराज ने। चंदन का बिरवा भला बेड़ियो ढाक पलास, ओए भी चंदन होए रहे बसे जो चंदन पास। कबीर साहब फरमाते ने चंदन के बूटे की बहुत सोहनी सुगंध आ। ਜਿਹੜੀਆਂ जड़ियां बूटियां जिन्हां दे विच सुगंध नहीं, भाव सधारण मनुख ਜਿਹੜੇ चंदन की संगत दे विच आ जांदे ने, नेड़े आ जांदे ने, उन्हां दे विच भी सुगंध समा जाती है, वो भी चंदन वर्गे हो जाते हैं। पर जिन्हां दे विच निमरता होए, सुखमनी साहब की बाणी दे विच महाराज फरमाते ने साध कै संग मुख उजल होत, साध संग मल सगली खोत, साध कै संग मिटे अभिमान, साध कै संग प्रगटे सो ज्ञान, साध कै संग बूझे प्रभ नेरा, साध संग सब होत निबेरा। साध संगत वो है जिहदे विच ब्रह्म ज्ञान पैदा होए। साध के संग प्रगटे सुज्ञान, सुज्ञान भाव उस वाहिगुरू का ज्ञान, ब्रह्म का ज्ञान, वो ज्ञान जिहदे नाल वाहिगुरू नेड़े नजर आए। साध के संग बूझे प्रभ नेरा। सो संतां दी परिभाषा, संतां दी निशानी जो वाहिगुरू नाल एकमिक होए है, तो उन्हां दा सुभाव ही उस वाहिगुरू वर्गा दयाल है। निर्मलंग संत संगेन ओट नानक परमेश्वर है। उन्हां दी संगत दे विच जिहड़ा भी आंदा वो निर्मल हो जाता। क्यों? जो असल संत हैं वो परमेश्वर दे नाल जोड़नगे। जिहड़ा भी संतां दी शरण च आ गया, उन्होंने यह कहना भाई मेरे पैरों नूं हथ ना ला,
ਮੈਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰ ਨਾ ਕਰ, ਓਟ ਨਾਨਕ ਪਰਮੇਸ਼ਰਾ, ਉਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਓਟ ਲਾ। ਇਹ ਸੱਚੇ ਸੰਤ ਨੇ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਬਹੁਤ ਪਦਾਰਥ ਨੇ, ਪਦਾਰਥਾਂ ਦੀ ਖਿੱਚ ਬਹੁਤ ਆ। ਜਦੋਂ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੰਜੇ ਤੇ ਪੈਂਦੇ ਸੀ, ਮੰਜੇ ਵੀ ਬਾਹਰ ਡਾਏ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਗਰਮੀਆਂ 'ਚ, ਤੇ ਦਾਦੀ ਜੀ ਨੇ ਸੋਹਲੇ ਦੀ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਬੜਾ ਆਨੰਦ ਆਉਂਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਬਾਣੀ ਸੁਣਦਿਆਂ ਸੁਣਦਿਆਂ ਨੀਂਦ ਆ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, ਨੀਂਦ ਵੀ ਬੜੀ ਮਿੱਠੀ। ਪਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਜਦੋਂ ਮੰਜੇ ਤੇ ਕੋਈ ਪੈਂਦਾ ਤੇ ਨਾਲ ਟੈਲੀਫੋਨ ਹੁੰਦਾ, ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਹੁੰਦਾ, ਉੱਥੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਵਿਚਾਰ ਚੱਲਦੇ ਨੇ, ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਟਰਨੈਟ 'ਤੇ ਸਾਰੀ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ। ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਐਮੇਜ਼ੋਨ ਤੋਂ, ਈਬੇ ਤੋਂ, ਜਿੱਥੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕਰ ਲਓ। ਸੌਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੁਨਿਆਵੀ ਖਿਆਲ, ਕਿੱਦਾਂ ਮੁਕਤੀ ਹੋਏ। ਫਿਰ ਲੋਕੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਬਿਊਟੀ ਪਾਰਲਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ, ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕੀਤੀ ਆ, ਚੰਦਨ ਚੰਦ ਨਾ ਸ਼ਰਦ ਰੁੱਤ, ਮੂਲ ਨਾ ਮਿਟੀ ਘਾਮ, ਸ਼ੀਤਲ ਥੀਵੇ ਨਾਨਕਾ ਜਪੰਦੜੋ ਹਰ ਨਾਮ। ਹੁਣ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਆ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਦੀ ਵੀ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਫੋਨ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਘੰਟਾ ਘੰਟਾ ਫੋਨ ਤੇ ਗੱਲ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਬਾਂਹ ਵੀ ਸੌ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਕੰਨ ਜਿਹੜੇ ਪੀੜ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਜਸ ਤੇ ਕੀਰਤਨ ਸੁਣਨ ਦੀ, ਤੇ 5 ਮਿੰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਨਾਂ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਗੋਡਿਆਂ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਵੀ ਬਹੁਤ ਗੋਡੇ ਦੁਖਦੇ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਡੀ ਬਿਰਤੀ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਨਸਾਨ ਫਿਰ ਭਜਦਾ ਬਿਊਟੀ ਪਾਰਲਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਚੰਦਨ ਚੰਦ ਨਾ ਸ਼ਰਦ ਰੁੱਤ, ਫਿਰ ਠੰਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਆਰਾਮ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਏਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨਰ ਲਾਏ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਹੀਂ। ਮੂਲ ਨਾ ਮਿੱਟੀ ਘਾਮ, ਘਾਮ ਦਾ ਭਾਵ ਗਰਮੀ। ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਮਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਘਾਮ, ਗਰਮੀ, ਜਿਹੜੀ ਅੰਦਰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਮਿਟਦੀ ਨਹੀਂ। ਸ਼ੀਤਲ ਥੀਵੇ ਨਾਨਕਾ ਜਪੰਦੜੋ ਹਰ ਨਾਮ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਸਲੂਸ਼ਨ ਦੱਸਦੇ ਨੇ, ਭਾਈ ਮੇਰਾ ਸੁਝਾਅ ਤੇ ਇੱਦਾਂ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪੋਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੀਤਲਤਾ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਪੌੜੀ, ਪੌੜੀ ਦਾ ਭਾਵ ਸਟੈਪ, ਪੌੜੀ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਭਾਵ ਮਨ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਉੱਚੀ ਹੋ ਜਾਏ, ਮਨ ਦੀ ਪੌੜੀ। ਏਤ ਰਾਹ ਪਤ ਪਵੜੀਆਂ ਚੜੀਆ ਹੋਏ 21, ਸੁਨ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ਼ ਕੀ ਕੀਟਾਂ ਆਈ ਰੀਸ। ਪੌੜੀਆਂ ਮਨੇ ਪੌੜੀਆਂ, ਇਹ ਪੌੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਭਾਵ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕਰਕੇ, ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਕੇ ਮਨ ਪੌੜੀ ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਜਾਂਦਾ। ਚੜ੍ਹਿਆ ਹੋਏ 21, ਉਹ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਚਰਨ ਕਮਲ ਕੀ ਓਟ ਉਧਰੇ ਸਗਲ ਜਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਕਮਲਾਂ ਦੀ ਓਟ ਲਈ ਆ, ਉਹ ਮਾਇਆ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸੁਨ ਪ੍ਰਤਾਪ ਗੋਬਿੰਦ ਨਿਰਭਉ ਭਏ ਮਨ, ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸੁਣ ਕੇ, ਵਡਿਆਈ ਸੁਣ ਕੇ ਮਨ ਨਿਰਭਉ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਸ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਰਾਖੀ ਕੀਤੀ। ਹਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਭਗਤ ਉਪਾਇਆ, ਪੈਜ ਰੱਖਦਾ ਆਇਆ ਰਾਮ ਰਾਜੇ, ਹਰਨਾਕਸ਼ ਦੁਸ਼ਟ ਹਰ ਮਾਰਿਆ, ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਤਰਾਇਆ। ਜਿੱਥੇ ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਦੀ ਕੋਈ ਪੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ ਸੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਕੋਈ ਪੁਲਿਸ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕੋਈ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਕੀਤੀ। ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤਾਪ, ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਸੁਣ ਕੇ ਮਨ ਨਿਰਭਉ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਸਾਡੀ ਵੀ ਮਾਲਕ ਰੱਖਿਆ ਕਰੇਗਾ। ਤੋਟ ਨਾ ਆਵੇ ਮੂਲ ਸੰਚਿਆ ਨਾਮ ਧਨ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਵੀ ਮੂਲ ਦਾ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਮੂਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਜਪਣਾ, ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਹੈ ਮੂਲ, ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂੰਜੀ।
मां कहते ने संचिया नाम धन, वो नाम का धन कभी मुकदा नहीं। यह गल जान लो तुसी 100%। संत जना से वो संग पाइए वड्डे पुन, पर संत जना की जिहड़ी संगत है बड़े वड्डे भागां नाल प्राप्त होंदी है। जो मैं जीवन दे विच गल सीखी है साध संगत जी, महाराज दोहराते ने बाणी दे विच, संतां दी संगत बहुत औखी मिलती है, पर सानू भी नहीं पता भी संत असल दे विच कौन आ। चिट्टे जिनके कपड़े, उन्हां दे जिहड़े चिट्टे चिट्टे कपड़े ने, पर अंदर चित कठोर जियो, पर अंदर हिरदे दे विच बहुत गुस्सा है, वो संत नहीं। वो हर के संत ना आखिए, बानारस के ठग। अरदास करो मालक अगे संतां दी संगत बख्शो, जिहड़े तेरे प्यारे ने उन्हां दी संगत बख्शो, ताकि असीं भी जीवन दे विच भवसागर तो पार उतर सकीए। सो गुरु महाराज रहमत करन। प्यार दे नाल अंग्रेजी दे विच विचार श्रवण करना जी, असीसां देनियां। So today's Hukamnama is blessing from Sachkhand Sri Harmandir Sahib, composition of Dhan Dhan Guru Arjan Dev Ji Maharaj in Rag Jaitsri, which is combination of two rags, Rag Jait and Rag Shri, creates the quiet mood. And the essence of the Hukamnama helps us to be carefree. Everyone wants to live without anxiety, without stress, without any worry. So in today's Hukamnama, Guru Maharaj reveals how we can attain that state of mind where we are absolutely carefree and our mind is in harmony. Wherever we go, there is harmony. There is harmony in the family and harmony all around. How we can achieve that? So Guru Arjan Dev Ji Maharaj reveals Sant Udharan Dyalang Asrang Gopal Kirtana. To attain that harmony and peace, we must become the true saint of Almighty God, who is full of compassion, full of mercy. Sant Udharan. Udharan means to attain peace, to rise above the temptations of material, where material won't bother you. In other words, it is liberation. To become a saint, one must liberate himself or herself from the temptations of material. It can be, or it has to be, your ego. So a true saint is not affected by ego. A true saint is not affected by insult or praise. A true saint is selfless. For a true saint, gold and dust is the same. Now this is absolutely precious teaching from Guru Granth Sahib Ji Maharaj. A saint whilst living is liberated, is Jivan Mukt. A saint remains in God's will. Saint is selfless. There is a definition of a saint who is liberated whilst alive. प्रभ की आज्ञा आत्म हितावै, जीवन मुक्त सौ कहावै। तैसा हरख तैसा उस सोग, सदा आनंद तह नहीं वियोग। तैसा स्वर्ण तैसी उस माटी, तैसा अमृत तैसी बिख खाटी। तैसा मान तैसा अभिमान, तैसा रंक तैसा राजान। जो वर्ताई साई जुगत, नानक ओ पुरख कहिया जीवन मुक्त।
For a saint, a rich person and a beggar is same. In other words, a true saint will treat a beggar and a king in the same manner with total compassion. Now, this is definition of a saint. I was quite surprised, rather, it was quite shocking that I was talking to one family and they said, we don't visit this family, we don't go to their home because they are not our standard. Now this is quite shocking. On the other hand, they claim that we are Khalsas. We read Guru Granth Sahib's Bani. But it was quite obvious, despite reading Guru Granth Sahib's Bani, they haven't got the samdrishti. They don't look upon everyone with the same glance, with the same intentions. You love your children as much as you love the neighbor's children. There shouldn't be any difference. And that is the state of mind when you reach, although very difficult to reach that state of mind, then you are ready to become one with God. As long as you are saying, mine, or this is better, this is worse, you can't meet God. Jab lag meri kara, tab lag kaaj ek nahi sara. As long as you show your ownership to something, you cannot unite with God. You have to be carefree. Santan avar na kahu jani, beparwaha sada rang har ka janko pak swami. So this is the definition of a saint. Absolutely selfless, free from the clutter of mind, all the jealousy, pride, attachments, greed and anger. So now, in the company of a saint who has become a lighthouse, you can be enlightened. If you become saint with God's blessing, now you become the lighthouse to enlighten other people. When you have 100 candles to light, you don't need 100 matchsticks. You can just light one candle and then use that candle to light other 100 candles. So Guru Maharaj enlightens us. Sant udhran deyalang asrang gopal kirtana hai. Udhran means to liberate. The saints liberate themselves by the mercy of Almighty God, who is treasure of compassion. Asrang Gopal Kirtana. How? By taking the asra, the sport of Kirtan, singing praises of God. Gopal means the Almighty God who nourishes the whole creation. So for us, we can take some baby steps. How we can be saints? We have to be saints to merge with God. Remember that. Baby steps. Start praising God for every breath you are taking. So how many times and how long you take breath? It's all the time. So when you breathe in, remember Vaheguru. When you breathe out, remember Vaheguru. Then you have to practice to see Vaheguru in everyone, to see God in everyone. You have to practice it. You have to change your mindset. People who criticize you, you need to train your mind to see God in them. People maybe you hate or you have been hating, you need to train your mind to see God behind them, within them. Why you are being criticized? Can you read the underlying message? Kabir Sahib
He loved his slanderers. He said this, because of these slanderers, I'm able to find out my shortcomings, where I lack, so that I can improve. So true saints, they always flourish, because good and bad is two sides of the coin for them. When they are going through bad phase, they can turn that bad phase into prosperity by learning through the experiences. Nirmalang Sant Sangain Ot Nanak Parameshra. Nirmalang means immaculate. The company of the saints makes one immaculate, brings them close to immaculate God. Now saints are so selfless, they will never ask you for any money or any object. They will help you to connect to transcendent, formless God. Ot Nanak Parameshra. So, if you want to identify a true saint, this is the sign of a true saint, quality of a true saint. Chandan Chandana Sharad Rut Moola Miti Kam. Our life is very busy nowadays. There are too many temptations. We don't have time to do shopping, but we do too much shopping. When there is a sale, you buy things which you have already in your cupboard. So you are accumulating things only because there is a sale. There is a 20% sale or 50% sale. Year later, you find out you haven't used the clothes you bought year ago. Because it was in sale, you bought them and you haven't worn them. There are so many things you buy, you don't use them. So basically, we are busy in something which is not even benefit to us. So Guru Maharaj reveals that people are absolutely stressed out. Then they go to beauty parlors, they go to gym, go for massages, but nothing helps. Massage, beauty parlors, they are very short-lived. The comfort you get, the relief you get is short-lived. How do we attain that state of mind where you are relaxed all the time? So Guru Maharaj gives the advice today, Chandana Chandana Sharad Rut Moola Miti Kam. Kam means heat. Heat means worries, depression, stress, tension. Even if you sit in a very cool place which is moonlit, even if you sit in an air-conditioned room, your mind will not become peaceful. Only way your mind can be peaceful is if you meditate upon God's name. Sheetal thiva nanaka japandro hannam. Sheetal means cool, implying peaceful. When you start acknowledging God's blessing like air, every time you breathe in, you remember God, thank God. Every time you eat, you thank God. Every time you walk, you thank God for that. When you wake up in the morning, you praise God. You know many people die in sleep, yet they never wake up. Paudi means step. So in the Paudi Shabad, which is a step, it's a spiritual step where you elevate yourself to be closer to God. Charan Kamal ki ot udhre sagal jan. No matter which class, which religion, which faith you come for, it doesn't matter. What color of your skin is, it doesn't matter. God has created you. You did not choose color of your skin. But anyone who meditates upon God will be liberated. Who focuses on the lotus feet of God, who obeys God,
will be liberated. Sun Pratap Govind Nirpo Pae Man. By listening to the glorious praises of Almighty God, one becomes fearless. There was a young girl, she said she gets nightmares, very frightening dreams. What can you advise, Bhai Sahib? And I said, there is only one way. God is powerful. God can change our thinking. The reason you get nightmares is because you are too much stuck in the material. If you want to become fearless, you want to become peaceful, there is only one way. Listen to the glorious praises of God, how God has saved His devotees from time to time, where there was no help around. But God manifested Himself into a nursing when it came to Prahlad and saved him. God can do anything. You will become fearless. And the results were very positive. A couple of months later, she said, now I can sleep without any worry. There's no nightmares anymore. One important thing was that I gave her the kirpan, the sword, the blessing of Guru Gobind Singh Ji Maharaj, to keep that sword with her all the time. Asked her to prepare herself, or rather pray, to be blessed with the Amrit. And Satsangat ji, that helps. When you follow Guru's teaching, there is nothing that can scare you or worry you. Tot na ave mool sanchya naam tan. God's meditation, when you praise God, that is the true wealth you are accumulating. It will never exhaust. Sant jana seyo sang paiya vadde pun. Always pray for the Satsangat, the company of the holy people. And they are very, very difficult to come by. You have to pray so you can get the company of the holy saints. Aat pahar har aaye har jas nit sun. So that 8 pahar, 8 watches of the day, 24 hours a day, you just remain immersed in God's love. Mission accomplished. Now you are one with Vaheguru. When you can reach that state of mind in 24 hours, there is not a single moment when you don't remember God. So may Satguru bless you all. Have a great day. Share the Fateh. Vaheguru Ji Ka Khalsa. Vaheguru Ji Ki Fateh.